Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík, 9 mac, 2018, añí Nur Fattaror Killa. Ónorare Rohingya Mukor TV r hóbor hoiyum, ar beci zoruri zoruri cis ókkol aziya ónoralla buli óre ainní. Tóile cis inore incáallah zeddur foóñsai fari ónora foijjonto ziyán Rohingyalla bala bura zeddur buzó. Foila cúrut añár maar ekkán hóbor hoilam háilla, ónora zebor dua goijjó, alhamdulillah, behétor, kúb aijjó dá oksijenor mazé asé, bakigán hoódde nasib, duniyair mazé hoiyat tákon, edde duniyaittú zon goi, yián óilde nasib. Aramolla beggúne dua goríba incáallah. Dua hoóde yíane kismot bodoli di fare. Allaró dua hoóde yían, Allar mazé dua goríle dua yíane kismot bodoli di fare. Hádis asé. Toi duar beci zorurot, ónora ze ziyántu faro óriya. Foila cúrut mazé aziya FFM, ziba fact finding machine or 440 fata ola ziba asé, híbar report kissú. Yar baade zaiyóre Bormar militaryr hotá. Yar baade Rengunor mazé dá asé, bout beci hóbor ókkol ainní, kemme musolman ókkole kisim kisim goríyore Rohingyallai nalis gorér. Yá ekkán hotá, media meeting goríyore duniyair mazé buzár Islam hoóde ba Rohingya, kemmeng no, kemmeng hoóde ba Mok, en hoór tará nizore nize 2008or kanunoré báñgibolla bóliyoré Shui Wa Yung hoódde híyanor mazé dá asé tour ókkolor hortal, media meeting. Yar baade Aung San Suu Kyi re Twitteror mazé ezzone, ítarar uggúa beci dami manúic ódde, Aung San Suu Kyi re levelor Twitterot kissú seder beder mane hátgana bekuaicca goríyore, íbar hañiye hañiye hosúr dóriyoré hoiyé mottor 7 bosór ziyól. 1 lak tiya zoribana. Yar baade zaiyóre Min Aung Hlaing or BK, Min Aung Hlaing or de Weirasur BK hoódde yá uggúa Facebook or dólmikká, Raciar. Toi Facebook or dólmikká Weirasur de Min Aung Hlaing. Ítara dunúzone kúlil de Raciar mazé, Facebook bon ói zaigói baade. Toi hé duror mazé híba yó aziya bon gorí diyé de, iín óilde aziyar hóbor. Arekkán hóbor asé, Maaz Corif hoóde uggúa zibá néki híbar hotá ekkán tuli ainné Bormattí. Maaz Corif hoóde híbaye hoódde Bormar mazé zaibolla beci añáráttu mone hoór. Lekin hóraf maincé decór bútore hóraf goijjé, kemfor mazé beci hóraf gorédde, tóile añára bordac gorí no fari, añára zaibo golla buli óre de asé. Sei hóboror shortcut hoiyé din, ze bái óinne baki mumikká fúni zaiba dir incáallah. Toi Bangladecót gonagoni goríyore Malaysia, Thailand, China, Rohingya manúic ókkol ze zeçé zeçé giyé héçe bekkúattí report loi, aró céñke céñ ókkoloró túramura report loiyóre, dá asé 444 fata ola ibá boi ibá dá asé bana giyé, fact finding machine e boi ibá banaiyé. 444 fata ola hoódde ibá foittó 4-5 bosór laibo. Tóile ibá dá asé bana giyé sóiyi report. Yar baade zaiyóre yián zettót tuli ainné Bormar, zibá Australiar, zibáye fact finding machine ottí Australiar uggúa reporting zibáye ham goijjé, híbaye Aung San Suu Kyi re kissú bazai diyé. Aung San Suu Kyi re bazai diyé de, tui cótkara 80% bút faiyódde beçi. Zibáye, zibá fact finding machine or mazé UN ottí ham goijjé Australiar, híba Australiar kanunoré changing goijjé de, balair torof loi giyé de, íba uggúa héndilla kabile kobul manúic hétolla. Tui íbaye juab dedde, tui uggúa cótkara 80% bút faiyódde héndilla uggúa beçi. Hé beçiye decót mazé hár ekkán kanun bañdíyo fare, kanun ekkán ósiyó fare, kúliyó di fare de. Tui Ruáinggare engori zulum goródde, hom cóingga manúic aró bout asé, ítarare engori zulum goródde, lekin tui honó mikká ekkán ap gal kúillós de nái, bolke tui aró uzai barái diyós de yían baade, tarár añk háitthós de yían baade. Taráre, tará hosúr goríle, militariye hosúr goré, Moge hosúr goré, tui de asé yíanoré añk kaçós. Yíanoré tók de uzai barái dibi, tottú sailé tor cótkara 80% bút faiyé de hétolla tui Sailé yían ze honókkan mamalaré decór bútore osíbolla tottí héddur pawar asé. Lékin tui yían no osós, osí, oicót de yían honó nái. Yar baade zaiyóre aró kosúr goijjé de hítararé añkkaittót de sóoñillós de tui. Étalla bóliyóre tui yó mamala yíanor mazé fuainna fuainna córikdar. Tóile yar baade Bormar militariye ki hoódde? Bormar militari zibá asé, híbaye hoódde, añára tuáñra ziín riport leikkó 440 fataola, lékin riport ibá de aziya aziri der. Riport ibár aziyar kiliyar ór 18 tarikká, kiliyar noó né. Tóile ibá 19 tarikká ena aziya tulí de ibá hóbor. Tóile riport ibá tuáñra leikkó de, uikkáttú uikkáttú baáttu manúicor hotá ókkol fúniyóre, lékin ibá añára de asé ARSA-ye decór bútore hóraf goijjé de, étalla bóliyóre, ARSA-re kédonot mazé, ARSA-re duñraiyé de, ARSA-re kédaiyé de eçé, zaga sáf goijjé de, ARSA-re sáf goijjé de eçé, tará zaá duk faiyé, hátgana duk faiyé de híin, tuáñra bec buguri lekíyóre dahódde héen goró. Bormar militariye, ítara foóila ziyán hoóat accíl, iyó hotá yían hoór ódode, nolorot dire ódotti. Kanun buzé hísafe ódottu lorilé, hódottu lori gilé goi mottor bezu óibo de étalla. Tóile hóde ARSA-ye decóre de asé nuksan goródde étalla bóliyóre, añára de asé zaga sáf goijjí, ARSA-re duñraiyé de eçé, manúic ín duñraiyé de. ARSA-re duñrailé eçé bicí kisimma waja ókkol asé. ARSA Ruáinga thémedho, ibá honó zeñte cis noó. Zeñle añle cis noó. Ze cis zibáye Ruáingare, Ruáinga bicí zagattú, bicí, bicí niroc zagattú, barík zagat mazé foóñiccé goi. Ekkán hísab goríle. Bicí, bicí tolattí, bicí uore uçíyore kéladde, ekot kéladde íba óilde Ruáinga ehón. Duniyair beggúnore ham diyé de íba Ruáinga. Ruáingare, Ruáinga nizamot accíl, Moge tola haçat accíl, gola haçat accíl, sorkar uore tulat accíl. Allar hókum zendila asé, héndila mozin óde, bondare bondaye nofá nuksan di nofaré, acanotor mazé Allar hókume de asé, yián mamala óiye de. Toi tóile Ruáinga zibá goiccis dekór onora, Ruáinga hóde híbare de asé Moge haçiyóre agagurattú muccái loi aiccé. Duniya agagurattú muccái aniyóre muúnti banai raikké, bana duniyaire tulí don. Eén ottót mazé ARSA hóde cis íbaye, ARSA zibá, ARSA hítara, hítara yó aramot goijjíl de manúic ódode. Zará ARSA goré, tará yó añárar duañrar dul beggúnor dul aram accíl de manúic. Lekin nizor koumoré de asé age foóñsaibolla, aramot foóñsai dibolla buliyóre, zeddúr goiccís gorí faijjé, tará eddúr goijjé, ze ziyán goijjé, hár hár koumottú leikká foikká asé. Hono hoddúr bála goijjé, hár hár koumottú leikká foikká asé, lekin kiyótti hono ki nái, kiyóttu leikká nái, hísab nái de, en hono nái. Leikká foikká asé, lekin kiyé hóraf buzileyó ar kiyólla buliyóre sanot tara. Kiyé zodi hóraf buzileyó ar kiyólla ar sanot tarattú baró behetórin buzé. Bekkúne bála buzibó en honó hotá nái, lekin kiyé buzé. Tóile Ruáinga thémedhore de asé loraibólla buliyóre añára zaga sáf goijjí de eçé Ruáinga ókkol, Bangali ókkol en hoór, Bormar hókumote ki hoór, Bangali ókkol en hoór. Tó Bangali ókkol en hoódde yián uddá añárálla bicí niroc hotá. Añáráttu yián uddá buzón sa. Aziya duniyar mazé Ruáinga bicí popular óiye, ziyót zai yót Ruáinga, Ruáinga, Ruáinga leká, Ruáinga fora, Ruáinga moddima, Ruáinga zeçé zaiba eçé sistemor mazé Ruáinga, iín ARSAr hodún rulor hodún bodoulot. ARSAr hodún rulor wajá loiyóre aziya ziyót zai yót Ruáinga buli hoiyóre añára lekí farir, añára hoi farir, duniyai gura gura añára Ruáingar bisar gorédde, iín etodin no accíl. ARSAr duara duniyair ibá óiye dé, étella Bormar hókumotottí ARSA hóde cis ibá ki óigiyoi dé, tháçal uddá loi giyói. Lekin añár Ruáinga báindottí modúttu ibáre modú. Ruáinga báindottí modúttu ibáre modú. Ruáinga thémedho zibáre hoó. Tóile híbare sáf gorát mazé bóle hóde manúic ókkol Thailand, Malaysia dáiye goi. Toi Thailand, Malaysia dáiye goi dé híba duara. Híbattú kissú hotá loiyóre tuáñra 440 fittá banaiyó dé óile, iín añára lam ekka en hoddú, añára iínor, híinoré añára nogoni. Nogonilé nogonat tak, lekin Ruáinga thémedho óiye, Ruáingare zeddúr age loizai faijjé, héddúr loigiyé, bakigán hoódde tará tók ar no tók, tará ojut nok, ojut tók, yián bicí duror hotá, híyan óiye dé fore aiyér dé. Lekin añára zeddúr foóñiccí goi Allar mazé Ruáingare, eddúrot zeddúrot Allaye foóñsaiye, eddúrot uddá añára bicí behetórin zagat mazé añára foóñiccí, alhamdulillah. Duk fair, duk fai bade cúk fa de, honó beça duk no faiyóre cúk no fa. Duk no fai, cúk no fa. Kiyólla? Duk faite faite duk íba, duk íba sehénaibolla buli maincótti adot boi zaibói goi. Zeéñtte 1994 mazé, 93 mazé, Fattíra Killattú, Fattíra Killar odde Mamrar báiyaindóre rasta rasta baricá zulzulat mazé, zettót mazé endilla ódde taim íbar mazé zulzula ebbere baricá. Dec báñgi diyé, duniya agaguraye saái accíl. Añára ar sádde uggúa báiyain loot no fai. Hé sulat zodi añára 1994 zodi loot faitam, 2008 10 mazé de asé añára dec ola boni faitam, Allaye zodi banaito. Behétor Allar hókum no, mogor hé sulat mazé añára loot faitam, añárattú kessú óito. Allar mazé kobul no goré, mogor ehón ehón zeddúr goijjé, yián beci ARSAr bodoulotor mazé de asé cis iín loot fa zar. Zará no far, tará bec buzar, bec buza, hom buzar, hom buza, añára hom buzí diri, lekin añára héndilla cis yián loot fair. Yar baade zaiyóre kemme musolmanor ekkán mukoddima. Kemme musolman nizoré nize tará bicí háñthi musolman de yián. Yar age de asé zeéñtte goto haliyar furur ekkán boyanor mazé ekkán hotá tulilam. Boyan yiánor mazé hotá tuli de héçe kemme musolmane Ruáingaré de asé zeddúr nuksan goré Bormar mazé bana kemme musolmane goré de. Bicí issá. Tarár fotuwa ekkán aniyóre añáráre muúntu dháli dibou. Saá kemme musolmanor maiyafuain lenda duñredde. Tuáñra hoçé? Tuáñra yó ín goríbi en hoiyóre. Bana tarár fotuwa ekkán aniyóre añárár muúntu aní dháli dibou. Tarár maiyafuain goru sorar, tarár maiyafuain al gorer, tarár maiyafuain fúañ tuar, tará hossók far. Hítara gín añárár muúntu dháli di diyóre, de asé, bicí manúic no, 40,000 aní manúic bóle. Hóde tará 40,000 aní manúic asé en hoór. Hóthat mazé 3,330 zon manúic tarár lisot mazé baijjé de hétalla bóliyóre. Hín orijinal sórkari bafe Rengunottú de asé, hín maincóre aidhentifai goríyóre kaáth nelai der, 3,330 zon no hozon manúic. Tóile hínolla bóliyóre tará boddac gorí nofaredde. Tarár bútore ezzonoré ezzone ehésani dórmoye kissú goré de híin hoó, tarár bútore táito bóli boddac gorí faitto. Iín uggúa musolman añárar dóilla dode en hoi. Lekin boddac gorí nofaredde. Tará toftic goríyóre, cek goríyóre, beggún saáiyóre, Islamor hóde Islam zibá hoó, híba bóle kemme noó. Tará eçe RFA mazé tará habos ekkán tuillé de yíanor mazé hoódde, Islam hoóde íba kemme noó. Kemme hoóde íba Mog de. Eçe hotá, dairek dairek hoór hotá iínoré. Islam hoóde íba kemme noó. Kemme hoóde íba Mog. Hoódilla só. Tóile Islam zodi kemme noóile, kemme hoóde íba zodi Mog óiye de óile, tará nizoré nize Mog dabi gorédde. Toi Mog dabi gorér hísabe taráttu musolmanor hásiyot óiye ki táibo, tará héddur mazé 3,330 zon manúic ínollái sórkari bafe aré yu goríbolla bóliyóre de asé, sórkari bafe moddima solaiyóre hítararé de asé, sássi diya zouk, tará tuáñra iín hontí faiyó, taráre cek gorá zouk, en hoiyóre de asé, aziya dairek bohút mazé de asé hóbor zanai. RFA r torfótti hoór. Toi ónora thaim bec óiye, añí behétor 2008or kanun báñgibo de yían loi, Aung San Suu Kyi Twitter ot leikké de yían loi, BK Min Aung Hlaing ere de wéra suri yían loi, dui zar hóborot zanaiyum incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.